Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдан мындаатыгар, эргэтээҕи дьылым этиһиилээх илин эҥээригэр, урукку дьылым охсуһуулаах уран уорҕатыгар биир саха биллэ илигинэ, икки саха иитиллэ илигинэ, үс саха үөскүөн иннинэ, түөрт саха төрүөн иннинэ, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах силиктээх, аан ийэ дойду майгыр силик арҕаһыгар, ый хонор ытык хайатын анараа өттүгэр Күн күөлэһийэр көмүс хонуутун көҥүл мындаатыгар, хомурах хоммотох хочотун иһигэр сылбах сыстыбатах сыһыыта барахсаҥҥа сыыйа хааман киирэн кыараҕас соҕус кылатарым кыламанын быыһынан кырыйа көрөн турдум. Ибир самыыр ыһыахтаах итии куйаас тыыннаах илин диэки өттүбүн эҥээритэн көрбүтүм, торум курдук бытыктаах, тойон курдук дьүһүннээх, толуу бөдөҥ дьоннорум тоҕуоруһан тураннар Тугу эрэ толкуйдууллар дуу диэбитим, толомон дьикти тииттэрим толоон сыһыы тулатыгар толору үүммүт эбиттэр. Ааһан биэрбэт ардахтаах арҕаалыыра өттүбүн аҥаарытан көрбүтүм, буулаҕа моойдоох будьурубаттахтаах буойун киһи буугунуу сытарын курдук булгунньахтардаах эбит. Сойбот уулардаах сордоҥ курдук былыттаах, Соҕуруулуур өттүбүн солбунуччу көрбүтүм, хаарыс солко таҥастаах, хаймыылардаах этэрбэстээх, хаарыан кэрэ дьахталлар ханна эрэ бараары ханталдьыһан иһэллэр диэбитим, хампа солко сэбирдэхтээх хатыҥныыра мастарбыт ханыылаһан үүммүттэр. Арай туран эмискэ эргиллэ биэрэн, хоту өттүбүн холбуу көрбүтүм, кыланар улуйар бөрөлөрдөөх, кыыдааннардаах кыһыннаах, кыдьымах хотун муора кылбайан көһүннэ. Маннык бэйэлээх үтүө-мааны дойду эргичийэр киинигэр, үөмэр-чүөмэр үөһүгэр туоһулаһан билээри тула өттүбүн тобулу одуулаабытым, Уу харахтаах, уон тарбахтаах, урааҥхай саха киһитэ ууран тутан оҥорбут дьикти дьүһүннээх дьиэтэ барахсан дьэндэйэн турар эбит. Онуоха мин буолааччы суһал соҕустук супту хааман тиийэн, өстүөкүлэ таас курдук өтө көрбүтүм, курстаал таас курдук курдаттыы харахтаппытым. Кэтэҕэриин диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, Хаҥас диэки олорор киһи хаххан курдук харааран көстөр сүүнэ сүдү уораҕайа эбит. Арай бу дьиэ аҕыс уолан дьон аппаҥнатан арыйар аналлаах ааннарын аартык боруогун атыллаан киирдэххэ, айыллыбыт олохтоохторо кимнээх эбиттэрий диэн кэриччи көрбүтүм, төрөөбүт туруу дойдуга төрүт уус буолаарыҥ дэппит түөнэ моҕол оҕонньор төлкөлөөн хотун ийэ илэ бэйэлэринэн ити олороллор эбит. Дьэ онтон олоҥхотун олоҥхо, сэһэнин сэһэн. Арай доҕоор, эмээхсин киһи хат буолун билиммитэ, биэс ыйааһыта оҕо баара биллэн киирэн барбыта. Алта ыйааһыта анараа ыччат обургу атаҕынан тэбиэлинэн адаарыйан хамсаабыт. Тоҕус ыйбыт толору туолуута хат буолан ханайбыт хотун тараһатын иһигэр таарымта киирбит, күн туллара чугаһаабыт, күһэҥэ быстара кэлбит, Киһи төрдө буолуохсут кэдэҥнии-кэдэҥнии ытаабыт кэриэһин этиэҕин санаабыт. Олор улааһын ортотугар олуйа тардан ыппыт оноҕос сындыыс курдук түргэнник оҕо киһи ойон тахсан олоро кэлэн түспүт. Арай туран аһылыкта аҕалыҥ дии-дии айдааны тардыбытыгар аттыгар турар аймах дьоно алдьанан өлө сыспыттар. Ыстыырдалан кулуҥ дии-дии ытыы-ытыы хайбытыгар ыкса турар дьон ыксамар соҕустара ыстааннарыгар ыыта сыспыттар. Урааҥхай сахалартан улуу бухатыыр төрөөтөҕө диэн уруу дьонноро уостарынан ботугураһан уокка-ааска аспыттар уонна туран уураах ыйаах курдук уолларын ааттаабыттара. Дьоруо хоҥораттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах Дьорҕостой Бэргэн диэн буолбут. Олоҕо ыччат биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн үөскүлэҥник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Сыһыы иһигэр киирэн сылгылары кытта сырса оонньуур буолбут, кырдалга тахсан кылыйа оонньуур идэлэммит, хонуу сири булан хойуостан ылар холун буутун эрчийбит. Бу бухатыыр киһи көрөр дьүһүнэ, көстөр мөссүөнэ хайдах эбитий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, бысталаабыт тиит курдук быччыҥнаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт тиит курдук харылаах эбит. Үс былас үөкэйэр өттүктээх, биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дарайар сарыннаах, буутун этэ буспут, холун этэ хойдубут, сиһин этэ сиппит. Эбэн эргитин эттэххэ, аттынааҕы алааска артыаллаһан айыллыбыт. атас-доҕор ыалларын аналлаах кыыстара алыс кэрэтин туһунан аартыга-аартыга аайы айах уос тылынан албан ааттарҕаммыт үһү. Ону истэн оҕо ыччат дьоһун дьикти айылҕалаах дьоллоох-соргулаах дьорҕостой бэргэн Дьоруо хоҥоратынан айаннаан астаран, сиэллэрэн сикситэн, били ыалга тиийэн билсэр санааламмыт. Ол тиийэн олоотоон көрбүтэ, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх, уу харахтаах көрбөтөх, таҥас бүтэй этэ көстөр, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйар эбит. Көнө дьылыгар уҥуохтаах, көссүө мааны майгылаах, көстөр үтүө көрүҥнээх, күннээх сахаллааҥҥа көстүбэтэх күөрэгэйчээн куо кыыс күөрэгэйэн, күөгэйэн тахсан кэлбит. Ону көрөн баран хахай хаана хаандаах, өксүкү өһөҕө-өһөхтөөх, уола хаан киһи саҥалыын матан, тыллыын кэлэҕэйдээн, сүһүөҕэ мөхсөн, күүһэ өһүллэн, тыыммат буола тымыра онньоон, уордаах бэйэтэ хараастан, икки тылы эппэккэ бэрпин диэн биллэрбэккэ, бухатыыр киһи буут быстарынан атын үрдүгэр түһэн аартыгын диэки айанната турбута үһү. Ол күнтэн ыла оҕолоотор оҕобут дьоруо хоҥороттоох, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах Дьорҕостой Бэргэн таарымталаах таптал таһаатыгар таарыттаран олорор олоҕо олох буолбакка, аһыыр аһа амтана сүппүт, утуйар уута уйгуурар идэлэммит, оннук олуурдаах кэмҥэ оҥорон тутан эттэххэ, силээхтэ киһи силэ сиргэ тиийбэт силлиэтэ түстэ, бургуна сынах муоһа булгу барар буурҕата буолла, атыыр оҕус айаана кыайан иһиллибэт айдаана саҕаланна. Өлүү бөҕө үөскээтэ, алдьаныы бөҕө арылынна, муҥ бөҕө буолла. Онтон туран өрөтөр буолбата, сыыһаны эттим, сымыйаны, сымыйаны саҥардым диэх хайыылаах, үрүҥ халлаан үрдүгэр сардаҥалаах сарыал күн саһарҕата таҕыста. Дьон-сэргэ санаалара конон, соргулара көтөҕүллэн, малааһынныыр быһыыннан ортолуу оҥостон эрдэхтэринэ хотон кэннигэр хоро тойуга айманна. Сэттэ уоннаах симэхсин эмээхсин сүүрэн иһэн эдэрбэһин быатыттан иҥнэн умса баран түстэ уонна ол сытан ытаабытын кубулуппакка ыйдыы-хайдыы сытта.